pada tanggal 22 nanti waterboom Ampirales Tuban. Bagi yang ingin berliburan, ayo saksikan beramai-ramai waterboom Tuban. Guys, oke semua, bagi pencinta wahana hiburan di waterboom Ampirales akan segera dibuka pada tanggal 22 bulan 11 2020. Mari kita ramaikan bersama-sama bagi pencinta hiburan, ajak keluarga dan famili Anda ke sini karena ini sudah mulai dibuka dan akan diresmikan pada tahun baru 2021 nanti.
sampaikan kepada seluruh pemirsa, karena ini baru pemula dan kami akan selalu meningkatkan fasilitas-fasilitas yang ada seiring berjalannya waktu. Kalau ada saran dan kritiknya, kami persilakan agar supaya ini bisa menambah kebaikan ke depannya. Oke, di sini dulu video kita pada hari ini. Selamat berliburan ke sini di Gelumban, tepatnya di Jalan